Ikaw na lang. Ano pa, Batiin mo sila, ma. Batiin mo sila. Dali. Hawakan mo. Hello po, magandang umaga Kasi po. may mga comments sa ilalim. Drive safety po, thank you po. Isa-isayin mo. Pauli, Isa-isayin mo. ang bilis. Basta, Saglit. basahin mo kasi. Tin, kawawa naman yung cellphone. Ito po, Gwen. Ano ba, ang bilis. Hi, Mama Ten. Hello. Ashley. Ano to, kabot? Hi, Mama Ten. Hi, Mama Ten. Puro Mama Ten. Hello po. Magandang umaga po. Ito po. Ito po. Love ko po kayo. Watching USA. Love you, Aldo. Thank you po. Ang bilis. Ano kang bilis? Mister. Bibig. Hi, Mama Ten. Love you po. Ilang Love you gulo mo din sa po. mukha mo?